Pajago jak tadi bertamu nampak dah lah. Dari jam 7 tadi. Hari ni lah jam 2 hari lu tu pulang-pulang. Kau nampak awak anaknya bawa lalu sih. Nak menjaga hati nak minta jantuang. Dagi jantuang nak minta limpo. Lama lah dia tulis Pajago. Woi. Woi. Bapak. Lah jam berapa hari lu tu pulang-pulang lah jam 2 hari. Kau dari jam 7 tadi yang tamu lah. Sebentar lah Pak. Sebentar aja lah kau pulang jam sampai pagi yang jam. 2 jam lah Pak. Dah ada cerita kini pulang. Mana Pak? Dah ada cerita mana? Mambana kan tua polisi. Dah jalan. Ondeh kapuyuk lah jambara hari kini ba ako waang kini lun pulang juo. Sabaluyo Dan caliak-caliak dari tadi ang duduk jo anak dan kini harilah lari pulo. masa iyo Sadari kini sugiro ang baranja. Kalau indah namuh kapalo ang den pijak. Sabe dari tadi jantung dan lah manggalaga. Dan indah katuju punyo minantu biawa. oi gae muncung tolong dijaga taburan sanguan dan nani buenyo bantah dulu ndak pernah muda bini saja sagaro batundo onde pak gae mangalo apa kamari indah tahu de apa den sedang bacewek Cewek dan apa curiga pulo dan hanya maota sajo indah ado maresek-resek Maresek tadi kan apa lah dan bau kan lape ditambah pulo kacang abui tigo suke tapi mangakini apakah sama ngecek tolong lama ngarati apa sakete Pajako yang anak durako dawaden nyoman lawan sajo jo abang aden lampir tuwo bekoang pasti masuk neraka. Lunjuk pulang alai. tu aja dapat lai lain bau nampak kacang abui tigo suke tadi mah Dah tahu dah kacang apa hero. atau balai Tapi pang bawang dan durian gak tiga kali diam. Dan durian langsung sampai pagi. kok itu ada modal apa Aku dah modal nah, jangan mari. beko dan balian durian apa mintaran lain Tentu iyo. Ada talor-talor di durian, ada talor-talor di kacang api, anak dan diam lu bro. Kok maraso kabaratan ang tinggalkan anak dan kini kau jual. betul bako pada itu pak Sabab di dunia kau dah ada nang gratis. Ang cinta nampak kau pak. betul salah pak Ayo, paham. Ondeh kapuyuk lah jambara hari kini ba ako waang kini lun pulang juo. Sabaluyo Dan caliak-caliak dari tadi ang duduk jo anak dan kini harilah lari pulo. masa iyo Sadari kini sugiro ang baranja. Kalau indah namuh kapalo ang den pijak. Sabe dari tadi jantung dan lah manggalaga. Dan indah katuju punyo minantu biawa. oi gae muncung tolong dijaga taburan sanguan dan nani buenyo bantah dulu ndak pernah muda bini saja sagaro batundo onde pak gae mangalo apa kamari indah tahu de apa den sedang bacewek Cewek dan apa curiga pulo dan hanya maota sajo indah ado maresek-resek Maresek tadi kan apa lah dan